au cœur de la savane ensoleillée, vivait un petit lionceau du nom de Léo. Léo aimait courir après les papillons, jouer avec sa queue et faire des câlins à sa maman. Mais il y avait une chose qui rendait Léo un peu triste, il n'arrivait pas à rugir comme les autres lions. Quand il essayait, il sortait un petit « miaou » tout timide. Maman lionne le regardait avec tendresse. « Ne t'inquiète pas, mon petit Léo, » disait-elle. « Ton rugissement viendra quand tu seras prêt. » Papa lion, avec sa crinière majestueuse, essayait de lui montrer. Il ouvrait grand sa gueule et laissait échapper un « roar » puissant qui faisait trembler les feuilles des arbres. Léo essayait d'imiter son papa, mais tout ce qui sortait était un faible miaou, miaou. Un jour, alors que Léo jouait près de la rivière, il rencontra Zélie la zèbre. Zélie était en train de boire de l'eau. « Bonjour, » dit Léo timidement. « Bonjour petit lionceau, » répondit Zélie avec un sourire rayé. « Tu es nouveau par ici ? Je ne t'ai jamais entendu rugir. » Léo baissa la tête. « Je n'arrive pas à rugir. Je fais juste des miaulements. » Zélie éclata de rire gentiment. « Oh, c'est mignon. Mais un lion qui miaule, c'est rigolo. » Un peu plus tard, Léo rencontra Samy le singe qui sautait de branche en branche. « Et, le petit lion » cria Samy en se balançant. « Fais-nous entendre ton rugissement. » Léo essaya de toutes ses forces, mais encore une fois, seul un petit miaou sortit. Samy se mit à rire en se tenant le ventre. Un lion qui miaule. Quelle drôle d'idée. Léo se sentit un peu honteux. Il aimait ses nouveaux amis, mais il aurait aimé pouvoir rugir comme un vrai lion. Un après-midi, alors que Léo jouait près d'un buisson, il entendit un petit cri de détresse. Un bébé tortue était tombé sur le dos et n'arrivait pas à se retourner. Léo vit un chacal s'approcher, les yeux brillants. Le chacal était beaucoup plus gros que lui et semblait menaçant. Sans réfléchir, un sentiment nouveau envahit Léo. Il sentit une force monter en lui, une envie de protéger le petit bébé tortue. Il ferma les yeux, prit une grande inspiration, et ouvrit sa gueule de toutes ses forces. Et cette fois, au lieu d'un petit miaulement, un son puissant et profond s'échappa de sa gorge. Roar! Le chacal, surpris et effrayé par ce rugissement inattendu, s'arrêta net et détala en courant. Léo ouvrit les yeux, étonné. Il avait réussi. Il avait enfin rugi. Zélie et Samy, qui avaient entendu le rugissement, accoururent. Ils regardèrent Léo avec des yeux ronds. « Léo! Tu as rugi » s'exclama Zélie, impressionnée. C'était un rugissement magnifique, ajouta Samy, les yeux brillants d'admiration. Maman lionne et papa lion arrivèrent en courant, inquiets du bruit. Quand ils virent Léo debout, fier, à côté du bébé tortue sauvé, ils comprirent. « Mon petit Léo, » dit maman lionne avec un sourire rempli de fierté. « Tu as trouvé ton rugissement quand tu en avais le plus besoin. » Papa lion s'approcha et lécha la tête de Léo. « Tu es un vrai lion, mon fils. » À partir de ce jour, Léo put rugir aussi fort que n'importe quel autre lion. Mais il n'oublia jamais le jour où son petit miaulement s'était transformé en un rugissement courageux pour aider un ami. Il apprit que le courage ne dépend pas de la taille de votre rugissement, mais de la taille de votre cœur.